Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuutaanni napparsimasut qanigisaasa inissaqartinniarnissaat anguniarlugu nunatsinni akileraarutip qaffanneqarsinnaanissaa Peqqissutsimut Naalakkersuisumit misissuiffiginiarneqalerpoq. Akileraarnerusalernissarli aqqutissaanngitsoq Siumut Demokraatillu isumaqarput. Pissakinnerit uani aamma eqqugaassapput skatti qaffatsinneqarpat. Taanna isumaqatiginngilarput aamma peqataaffigisinnaanngilarput. Inuugujoq, kunngi pingasut ulluani Qanorooq isiginnaarluarisi. Saarullittassiinermulli tunngassuteqartoq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. 45.000 tonsinik ukioq mannamut saarullattissiisoqarnissaa KNAPK-miit kissaatigineqaraluarpoq. Taamaakkaluartorli 36.500 tonsit pisassiissutigineqarnerat KNAPK-miit nuannaarutigineqarpoq. Uumasorsiulli 12.000 tonsit missaanni siunnersuuteqartarnerat aalisartuniit naalakkersuisuniillu isornartorsiorneqarpoq. Taamatulli innersuussuteqartarneq imaluunniit innersuussuteqaraluarneq asuliinnaanngitsoq Pinngortitaleriffimmiit nassuiarneqarpoq. Ullumikkut horaartuutissaqarpoq. Soorunami nuannaajallaatigisoq-pilussuugatta. Saarullinnik piujuaannartitsinissaq anguniarlugu 12.379 tonsit uumasorsiuniit siunnersuutigineqaraluarpoq. Taamaakkaluartoq pingasoriaataanik pisassiisoqarpoq. Saarulleerussinnaaneralu ernumaginngilaa. Ja, ernumanartoqanngilaq, pissutigalugu aamma taamatut innersuussuteqarneq, immaqa oqaatigineqartariaqarpoq suna tamarmi piviusorsiutuunngitsutut nalilersorneqarsinnaannginnami. Uumasorsiuut ukiut tamangajaasa saarullattassanik 12.000 tonsit missaanik siunnersuuteqartarnerat aalisartorpassuarniit isornartorsiorneqartarpoq. Siulittaasullu tamanna apeqquserpaa. Inuiaqatigiit namminneerlutik, uumasorsiuit imaluunniit pinngortitaleriffik apeqqusersoraluttuinnassappassuk soorunami aamma taava saneqqunneqarsinnaanngilaq aamma ullumikkut taamaalaareertoq, pinngortitaleriffik, imaattoq, nammineq pigisartik sooruna apeqqusersuinnavikkaat. Pinngortitaleriffimmukarioruttalu saarullinniarnerup oqaluttuassartaa kingumut qiviarutsigu. 1912-ikkunni saarulliit tunisat nalunaarsorneqartalerput. Taava aana firsikkut ingerlaneranni. Saarulliit 30.000 tonsit sinnerlugit pisassiisoqarsimagaangat piffissami sivisuumi saarulliit ikileriartarput. Taava aana 90-ikkunni kingullermi ilaa tunisat aajukua 40.000 tons tungaanoorput. Appariarujussuartaa ingerlaqqippoq ilaa ukiuni taamatut 20-ni soqarpiarnani. Tassani ilaa takusinnaavat imaalisarput. Taava aamma massakkut amerlatseqqipput. Taanna naluarput imaaleqqissanersoq. Taanna tassa takujumaarparput sunniuteqarmat ukiuni aggersinni paasinarsissuaq ukunatullu ilaa isikkoqassanersoq una imaannissaa. 12.000 tonsit missaanik uumasorsiuut siunnersuuteqartarnerat asuliinnaanngilaq. 2014, 2016-nillu akornanni saarulliit suffisut amerlanngillat. Ukiunilu qaninnerni aalisarneqartussaallutik. Sinerissap qanittuani saarulliit amerlisimapput, kisianni nalunarpoq sinerissap qanittuani suffisimanersut imaluunniit nunatta sineriaaniit takkussimanersut. Tamakkua pissutsit peqqutaallutik mianerisassat ila arlaqarmata. Aamma ilisimanngisat arlaqarmata. Taava mianersornissamut tunngaveqartumik 12.379 tons. 1000 tons. Pisassiissuteqarpoq 17-imut. Saarulliit sumi suffisarnerat sukumiisumik misissuiffigineqarnissaat siunissami pilersaarutaavoq. Ivigaasaqqanik arsaattarfiit avatangiisinut mingutsitsinerat misissuiffigineqalerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi ivigaasaqqanik arsaattarfiit arlallit 2016-imi pilersinneqarput. Timersornerlu pillugu ataatsimeersuartoqarmat nunatsinni Danmarkimilu arsaattartut kattuffiisa nunatsinni ivigaasaqqanik arsaattarfinnik suli amerlanerusunik pilersitsinissamik pilersaaruteqarlutik oqaatigaat. Arsaattarfiilli qanoq mingutsititigippat? Ivigaasaqqanik arsaattarfiit kumminik mikisuaqqanik biilit assakaasukuinit aserortikkanik akoqarput. Kummillu taamaattut avatangiisimut minnerunngitsumilli imaanut pineratigut uumasunut qanoq sunniuteqartarnersut Norgemi Tromsømi avatangiisinik ilisimatusarnermi misissuisoqarfiup Framcenterip tamanna misissuiffiginialerpaa. 2015-imi nunarput tamakkerlugu aningaasaqarneq 1,7 procentimik pitsanngoriarpoq. Taamaasilluni ukiut marluk tulleriit aningaasaqarnerup ajorseriaqattaarsimanera 2015-imi unippoq. Ukiuni 2004-miit 2008-mut aningaasaqarnerup ingerlalluarfiani ukiumut agguaqatigiissillugu 4,2 procentimik pitsanngoriarfiusarsimavoq. Ukiuni tulliuttuni sisamani naalagaaffimmi tunisat ataatsimut nalingi aamma BNP-mik taaneqartartup ukiumut agguaqatigiissillugu 1,8 procentimik qaffariartarsimavoq. 2013-imi 3 procentimik aamma 2014-imi 0,8 procentinik aningaasaqarneq ajorseriarsimasoq. Naatsorsueqqissaartarfik nittartakkamini taama saqqummersitsivoq. Meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerat akiorniarlugu NAKUUSA marsip pingajuanni aningaasanik katersuiniartitsissaaq. Katersuiniarnermi qulequtarineqartussaq tassaavoq meeqqat tamarmik atornerlugaanermut illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffeqarput. Katersuiniarnermi SMS-ikkut 50 koruuninik imaluunniit 150 koruuninik tapiisoqarsinnaassaaq saniatigullu Facebookikkut akitsorterisoqassalluni. Tamanna Nuummi katersortarfimmit TV-kkut toqqaannartumik nuna tamakkerlugu pissaaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut ilaqutaannit napparsimasut qanigisaata uani. Tassa kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuutaani inissaqartinniarnissaat anguniarlugu nunatsinni akileraarutit procentimik ataatsimik qaffassinnaanissaa peqqissutsimut naalakkersuisumit misissorniarneqalerpoq. Akileraarnerusalernissarli aqqutissaanngitsoq Siumut Demokraatillu isumaqarput. Procentimik ataatsimik marlunnilluunniit akileraarnerulerutta uani nakorsiartut ingiaqataasa ineqartinneqarnerinut nerisaqartinneqarnerinullu akiliunneqarsinnaasut Peqqissutsimut Naalakkersuisup pingasunngormat Qanoruumi siunnersuutigaa. Taanna misissussavarput uagutsinnut aamma tulluarnersoq tulluannginnersoq aamma ilumut taanna 1 procenti naammannersoq. Naalakkersuisooqataasuniilli illuatungiliuttuniillu isumaqatigineqanngilaq. Qaffaanissamut oqariartorneq uagut isumaqatigivallaanngilarput. Akiliisinnaassutsikkut aamma eqquisussat, eqqugaasussat amerlasoorujussuupput aammalu pissakinnerit uani aamma eqqugaassapput skatteqaffatsinneqarpat. Taanna isumaqatiginngilarput aamma peqataaffigisinnaanngilarput. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni uani nuna tamakkerlugu akileraarut qinigaaffimmi nikisinneqassanngitsoq isumaqatigiissutaasimasoq eqqaamaqquneqarpoq. Eqqumiigisorujussuaq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allaqqagami uani qinigaaffimmi akileraarut qaffanneqassanngitsoq. Danmarkimulli nakorsiartut ingiaqateqartarnissaat pisariaqarsorineqarpoq. Maannalu akileraarutigineqareersut iluanni aaqqissuusseqqinnikkut aningaasat nassaarineqarsinnaasut Inatsisartuni peqqissutsimut ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Pisariaqartitsineq taama annertutigitillugu peqqissutsikkut atukkat pillugit taamatut procentit ataatsip iluanni aaqqissuisoqarnissaanut imaluunniit misissuisoqarnissaanut siunniussaq uagut Siumuminngaanniit taperserparput. Uanilu nakorsiartut qanigisaminnit ingiaqateqarsinnaassappata aningaasat pigineqareersut atorluarnerunissaat taamatullu assersuutigalugu inulerinermi peqqinnissaqarfimmilu marloqiusamik allaffissorneq atorunnaarlugu aningaasat illikartissinnaanissaat pisariaqartoq illuatungiliuttut siuttuat isumaqarpoq. Pisariaqavissorpoq sutigulluunniit aaqqissuusseqqinnissaq aningaasat taama amigaatigitigalutigit ullumikkut. Nunartilli qimallugu nakorsiartariaqartut ingiaqateqarnissaat illuatungiliuttut paasisinnaalluarpaat. Paasinnaavara una oqaluuserineqartoq eqqartorneqartorlu aamma misigissutsikka aamma inulерinikkut assorujussuaq misigissutsikkullu eqquisarmat. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput peqqinnissaqarfiit iluanni aningaasarpassuit atorneqarput. Tarnikkut nappaateqarluni suliffittaarniarneq ajornakusoorsinnaasarpoq. Uninngaannarnerli peqqinnanngimmat Upernavimmi tarnikkut imaluunniit timikkut innarluutillit angerlarsimaffianni sammisami najugaqartut immikkut sammisaqartinneqarlutik suliaqartinneqartarput. Lydia Christiansen aamma Mette Carlsen ulappusileruttorput. Ulapinnermut. Najugaqartut sisamaasut sulisunit ikorfartorneqarlutik ullormut suliaqartinneqartarput. Tassa suliassat iluanni suliarisarpaat soorlu eqqiaanerit, atsatsernerit 4 timer iluanni suliarisarpaat taakku. Kaammattorneqartarput sulisuninngaanniit suleqatigalugit atsatsigatta tungaasut. Tassa nuannertorujuusarpoq arlaannik ulapilaarluni. Qilattaaneq, sapakkerineq. Iluanni suliat nuannaarsorujuuakka. Ineqartullu uninngaannaratik susassaqartinneqarnissaat pingaaruteqartoq Karen Knudsen nassuiaavoq. Ullormut susasseqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq, assersuutigalugu ullormut soorlu susaqaratik angerlarsimaannassagit susassaaleqisut inissisimassagamik taava taamaammat pingaaruteqarpoq suliaqartarnissaat, atsatsernerit soorlu eqqiaanermullu tunngasut. Ineqartut ullormut akunnerit sisamat sulisinnaasutut nalilerneqarnikuusut Karen Knudsen nassuiaavoq, ineqartullu ilai suliffittaarusukkaluartut oqaatigaa. Tamannalu ilalerneqarpoq. Nuannaarsorujussuuvoq aamma suli nuannaarsaarnikku. Illit takulaarluni aamma nuannertartorujussuusarmat aamma iluaqutigisarikku. Suliffittaarniarnerli ukununnga ajornakusoortarpoq. Tassa ullormut aalasarnissartik kissaatigisaramik 4 timer eqqiaanermut ujaassaraluarpoq assigiinngitsunik suliffigisinnaasaminnik kisianni iluatsitsiannginnami. Maani aamma suliffeqarfiit ikikkami. Lydiap sammisassaqartinneqartarnini nukissanik aallerfigisarpaa. Tassa nukissamik tunineqartarpoq. Taamani suleqatigiilluta nuannertarpoq. Erseqqissaassutigissavarput ilanngutassiaq 2016 oktoberimi immiunneqarmat Karen Knudsenilu Upernavimmiit Tasiilamut nuuttussaanini pissutigalugu ukiortaamiit sammisami suliunnaareermat. I will build a great, great wall on our southern border, and I will have Mexico pay for that wall. USA-mi præsidentinngortussap Donald Trumpip qineqqusaarnermini neriorsuutigisimasami pingaarnerit ilaat, tassa Mexicomut killeqarfimmi qarmarsualiornissaq, taannalu qarmarsuaq Mexicomit akilerneqarnissaanut isummani allanngortippasippaa. Donald Trumpip præsidentinngornissaanut piareersarlutit suliaqartut republikanerinut kongressimi ilaasortanut qaffasinnerusunut nalunaarput Mexicomut killeqarfimmi qarmarsualiornissap USA-p naalagaaffianit aningaasaliiffigineqarnissaa Trumpip orniginartinnerugaa. Qineqqusaartoqarnerani neriorsuutigineqartut pingaaruteqartut ilaanik unioqqutitsinerussaaq Trumpimi arlaleriarluni oqarnikuummat Mexicomut killeqarfimmi qarmarsualiortoqarpat tamanna pinngitsaaliisumik Mexicomut akilersinniaramiuk. USA-mi nutaarsiassaqartitsivik CNN taama allaaserisaqarpoq. крейсера адмирал флота Советского Союза Кузнецов. Russit sakkutuuisa ilai Syriamiit qimagussuutilersut Ruslandimi sakkutuut qullersaqarfia russit tusagassiorfiini arlaqartuni taama issuarneqarpoq. Russit sakkutuuvisa qullersaata Vladimir Putinip aalajangernera naapertorlugu sakkutuut aallartitat ikilisarneqarnissaat aallartinneqarpoq. Sakkutuut qullersaa Valeri Gerasimov nutaarsiassaqartitsivimmut TASS-imut taama oqarpoq. Russit sakkutuui Syriamiittut Ruslandimut uterunit sakkutuuni imarsiortuni sulissapput. Vladimir Putinip qaammammi kingullermi oqarpoq Ruslandip Syriami sakkutuuni ikilisarneqarnissaanut Rusland isumaqataasoq. Tamanna pivoq sakkuakunnaarnissamik isumaqatigiissuteqarnermi Syriami illuatungiliuttut Syriamilu naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarfigisaanni. Nunatsinnut uteqqeriarutta eqqissisimanerulaartumut, eqqissisimanerungaatsiartumut, ullumikkut januaarip ulluisa arfernga tassaavorlu kunngit pingasut ulluat. Ullumikkullu aamma juullip nalliuttui naggataarneqarput. Apererusunnarporlu sooq kunngit pingasut nalliussineqartarnersut. Tamannalu palasimut akissutissarsiorniarparput. Kunngit pingasut ulluanni Qaqortormiut qangaanerusoq pisinnaasut tamarmik naalagiartarsimapput. Naalagiassuugunngooq kunngit pingasut takuniassagatsigit. Naalagiartitaasarpugut. Upperissoorpoq taamaalilluta meeraallunga. Qaqortup palissiaminik Schmidt ullumi sisamanut naalagiartitsissalluni piareersarpoq. Ukiut kingulliit aatsaat kunngit pingasoqalernikuuvoq. 1500 kingorna. Tassa Jiisusip kuisiffia. Ullumilu kristumiut lutherikkut nalliuttorsuat naggaserneqarpoq. Kunngit pingasut tassa juullip naggataavat. Ullut 12-13 juullisiortarpugut. Nalliuttorsiorfik tassa juullip isumaa. Kunngillu pingasut ukioq 1500-kkut missaa tikillugu ilisimasut kangiamiunik taaguuteqartinneqarsimagaluarput. Eqqaaneqanngilaq ilisimasut kangianeersut qassiunersut, kisianni tunissutaat peqqutaallutik pingasuummata pingasuutissimavaat inuit. Taakkualumi aamma Jiisusi inunngormat pingasunik tunissuteqarsimapput. Tunissutigisimavaat kuulti, tipigissaat, mørralu, tassa taniitissaq. Kunngillu pingasut ulloriaq nioqqutaralugu Jiisusimik ujaasinerminni tammaraluarsimammata palasip qaamaneq oqaluussissutiginiarpaa. Una uagut aamma tammaraluarsinnaanerput eqqarsaatigaara ila qaamasumukarnitsinni tammaraluarsinnaanerput taavalu qanuttut aqqut nassareqqissinnaanerlugu. Kunngillu pingasut Herodesimut annilaangallutik allaasuusaarsimasinnaanerat aamma ilimagineqarpoq. Aatsaat kinguneqartugut kunngit pingasut taasalerparput. Tassa immaqa kiinarpaqarlutik allaasuusaarlutik pisimassasut naluarput. Taama taasinnaavarput aamma. Mitaartoqartarnerali nunatsinni aamma ileqquuvoq. Mitaartarneq takutiinnarpaa tassa uagut kiinarparput Piileripput. Jiisusi inunngornera kiinarpaaruppugut. Kinaassuserput nassaarivipparput. Uanga taamatut isigisarpara ileqqorput taavalu kristumiussuseq. Evangeliu ilisarnaatai. Ualeq mannalu sinerissami oqaluffinni tamani nalliuttorsuit naggataarneqarput. Maannakkut uanga kunngi pingasut qanga naalagiarlunga eqqaamanngilara kunngi pingasunik. Kisianni meeraalluta kisianni naalagiartaqaagut. Kunngi pingasut takuniassagatsigit, kisianni takunngisaannarnikuuarput. Eqqissisimaarluni. Tamakkuuppullu kunngi pingasut ulluanni takutissinnaasagut, mitaartussat mitaarluarniarisi, ilissilu mitaartussaanngikkaluartut unnussiorluassamaarniarisi toq.